Жніво сёлета праходзіць у няпростых умовах, адзначыў прэзідэнт краіны. З-за надвор'я уборка збожжавых пачалася на 10 дзён пазней, чым звычайна, а значыць, асноўнае жніво варта завершыць на працягу 2 тыдняў. За 20 дзён адназначна, паставіў задачу кіраўнік дзяржавы. Асаблівая ўвага дысцыпліне і якасці работ. Прогнозируется, что валовый сбор по всем культурам может быть выше прошлогоднего. Поэтому от всех требуется максимальная отдача, чтобы все, что есть на полях, в конечном итоге оказалось в закромах. Нужно задействовать все имеющиеся резервы. Из полей мы должны взять 9,5 миллионов тонн. Поэтому в связи со складывающимися обстоятельствами требуется максимальная отдача. Залог успеха – четкая организация работы, высокая трудовая и технологическая дисциплина. Настораживает информация контролирующих органов. Они по-прежнему выявляют массу недостатков. Не хватает, говорят, механизаторов. Не на должном уровне подготовлены техника и зерносушильные комплексы. Есть трудности с топливом. Из всего этого перечня, который я назвал, особое внимание хочу обратить на обеспечение топливом. Это задача, Наталья Ивановна, правительства. Как всегда, премьер-министр должен персонально отвечать за обеспечение этого комплекса работ летне-осенних в сельском хозяйстве. Остальное – это дело губернаторов. Кіраўнік кожнай вобласці выступіў з дакладам, як праходзіць уборачная кампанія ў рэгіёне. Першым справаздачу трымаў старшыня Брэсцкага аблвыканкама Анатоль Ліс. Кіраўнік рэгіёна адзначыў, жніво ў вобласці ідзе запланаванымі тэмпамі. На раніцу 23 ліпеня было ўбрана 43% усіх плошчаў пры ўраджайнасці 36,8 цэнтнераў з гектара, што вышэй, чым у мінулым годзе на 8. Збожжавы клін у вобласці сёлета складае 337 тысяч гектараў. Рэгіён плануе атрымаць больш за мільён тонн зерня. Брестская область работает в заданном режиме, который мы поставили. Срывов больших нет. Естественно, что есть проблемы где-то с работой техники, погодные условия вмешиваются. Но вместе с тем, если люди настроены, то вот те планы, о которых говорилось, в нашей области будут выполнены. Падчас селектарнай нарады закранулі і пытанні нарыхтоўкі кармоў і іх захавання. Брэсцкая вобласць іх ужо нарыхтавала на 15% больш аналагічнага перыяду мінулага года – 9,6 цэнтнераў кармавых адзінак на ўмоўную галаву жывёлы. Для захавання кармоў у рэгіёне да верасня пабудуюць каля 160 траншэй. Мы больше, чем запланировали, уже ввели сенажных траншей. В прошлом году мы 260 ввели, в этом году планируем 160. Но на сегодняшний день нам план был доведен, который мы сами значит, себе брали, это в пределах 114 траншей, а уже, видимо, более 140. До конца года, я думаю, что это будет еще больше, потому что мы помогаем из бюджета, денежные средства даем, кредитные ресурсы, ну и хозяйства сами заготавливают. Кіраўнік вобласці адзначыў, у цэлым размова на селектарнай нарадзе атрымалася канструктыўная, пастаўлены канкрэтныя мэты, і яны павінны быць выкананы. У прыватнасці, Брэсцкая вобласць мае ўсе магчымасці якасна правесці уборачную кампанію і завершыць яе ў тэрмін, вызначаны прэзідэнтам краіны, за 20 дзён. Людміла Салзна, Мікалай Кавалёў, тэлерадыёкампанія «Брэст».